Wemachola phumentulongweni ndinengxaka zomzi wami. Itopic ibidiscusswa namhlanje ngumsebenzi okanye indima edlalwa ngudade bawo ekhayeni ukususela ekuthathweni kwenkosikazi. Nkosikazi benabantwana, isiko, izinto ezifuna udade bawo ezenzile ekhaya. Ama-discussion afana naleya ayasisiza kakhulu kuba kaloku sithande ukusuka kwinkcubeko yethu. Ngoku sizama ukubuyisela abantu kwinkcubeko ngoba inkcubeko yabantu ibalulekile kakhulu. Ndiyayibulela ingcamango evele noSisinandi nabaququzeleli ukwenza le Costa Festival. Seyingunyaka wesibini lona, abantu bayakhuliswa, babuyiselwa kwizinto esele zilahliwe. Uyabona into uba ulutsha lulahlekile kakhulu kwezi ntsuku. Besizama ke into uba kesibuyele kwinkcubeko yethu khona ukuze izinto zethu zizohamba kakuhle.